Awle, in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai. Vawisun chu kan kawm thei naw bawk a, ana chu Pathien zarin hi ka ke an tumna hai khawm an sut a, ana chu ka la lawn suk naw a ti thu na, ka sun thingpui dawn zo phak tawkin ka hung inlang ana, hmel amanih, dress amanih kha lo en naw inla, thu lungrila hung inlang, thuhril thuhai ka tiem zo hnunga thu hung inlang pakhat i hung share dawk vat ka nuom a, inpawl thlak nang deuin a thupui ding ti inla, aw, chuong deu chun ka hung siem chu, iem ei nuom tak ringtuhai hin ti kha lungrila hung inlang a. Chun ka channel thar hi tulai subscribe le like kha an lo tlawm, an la tlawm khawp el a, thar pa kha. Pathien hmingin in thei chun subscribe, mi lo subscribe pek inla, mi like pek inla ka nuom a. San chu Pathien zara dam chun video hi, hi ka nat sunga ka ziek hai, ka thuhmuhai hi inzing deu metin hung post ka tum deu a. Chu chu in lo ngai thei ve na dingin tiin ṭhahnem ngaiin ka hung fiel nawn nawk cheu a. Awle, Lal Solomon khan thuhriltu a a lo ziek ei hriet lar em em. Thil um po po hai hi tep lo hai vawng a lo nih a ti kha. Khalai thu ka hung tiem khel a inthawk khan lungrila lo hung inlang hai chu a lo ni ngei el ka la ti a. Khawvel hi hei en hman inla, hei en kuol vel inla maw. Ram ṭha le inhawi ei ti hai, zuk dak vel chun dakna tieng tieng hin buoina vawngin a sip ta a. Hringnun lunglai mu hi a deng ṭhawng an ta. Sim khawleihai khawm hi an hning rawn ta. Chi dang dang, thil dang dang maw, ei en kuol vel chun. Chutaka ei ta dinga thil ṭha le thlamuong um theitu tak thuruk inthup hi lo hre lo hai ta dingin lo hre ve inla ka nuom a. Famhai hi, fam tahai hin mual an mi lo liem san a. Natna inrik taka umhai hin dam nuomin damna, aw, an beisei a. A ṭhen hlak chu dam nekin mual chu an liem nawk pei a. Thuneina chu hi khawvela hin ei nei hlawl naw nih. A damhai hlak iengtik am ka na ding ti reng hre lo ang elin, hma tieng thil dinghai chu duthu a hang sam hlak a maw. Hieng hin hringnun hi a khel zing khawm ei tam a ni chu. Chun a ṭhenin hringnun inhawi tak takin nuom tawka chenin an um bawk a. A ṭhenin rim taka hringnun inhawi tina ding a naw leh inhawi ti theina ding tiin ṭhahnem ngai takin sin an thaw ve nawk thung a. A ṭhen hausa tumin thi le thau sengin hringnun an pal mek bawk. A ṭhen lalna inditin a sukbuoi mek bawk. A ṭhen lungril na inruma na ngawi ngawiin an um a. a ṭhen Pathien a um ti reng ngaituo tum der lo, khawvela hlim theina ding hi zongin, hlimna ding khawvela hin an zong tum nawk lem a. A ṭhen nawk thung chu harsa takin fak ding khawm nei zo loin an khawsa nawk bawk. Khawvel inhnem tum chun inhnem tak tak ding hmu ding hi a lo um naw nih. A thi, a hlim maw, a na inrik le damnawhai khawm hi ni hai si, ei tawpna ding kuo hi a lan ang khat vawng tho ding a nih. Chuong kara leng zing a ni lei hin, ei thupui ei hril kha, iem a na ei nuom tak ringtuhai hin ti kha a hung suok a. Mani le mani hai indon tum ta inla chu, iem a ni ta ding aw, ti ngei ta. A ṭhen tam lem chun thi hnunga vanrama um, hlim taka Pathien chawimawi chu ka nuom, ti tawl fur ei ti ka ring. Amiruokchu maw, chu hmu thei hringnun lamthlung chu ka hraw am le ti kha eini tienga ei lo indon dingin sie ngei tiu a lungril. Johan bung 16 chang 6-na khan Isun a kuoma, "Kei hi lampui le thutak le hringna ka nih," a ti kha. "Keima fe naw chu tukhawm Pa kuoma an tlung ngai nawh." Hi thutak hi hriet chieng hi a ṭul nasain ka hriet a. Tuta ei hril lang po po um zing laia ei um nuom dan ding tak chu hringna ṭha nei maw, hlimna le lawmna, muongna tak nei ding a ti naw tukhawm ei um ka ring ṭhak nawh. Chu chu lampui um sun chu Isu hi a nih. Isu nei hi a nih. Chu chu a lampui um sun chu a nih. Thaw ro, ka unau chanpuihai. Hlimna, lawmna le muongna chu inchuk lem ta ngei tiu. Isua hin maw. Isu nei ding chun iem thaw a ṭul a ti indon sin nawk inla. Hieng hin hang hril inla. Ama thupek zawma, a thutak bu inziek Bible-a mihai maw. Ama thu awi ding tina ni chu. Chu chu iem a na, a ram le felna nei kha el. Chu chu a awlsam zawnga ei hriet thiem theina ding chun piengtharna fel nei hi kha. Isu Krista thina chu ka thina, a tho nawkna kha ka mihriem thar mi siem pekna a nih tia pawm, ka Lal le Sandamtu a nih ti kha maw. Kha kha nei thei inla chu, chu chu ring ngam inla, awlsam dan tak a nih. Rom bung 10 chang 9-na khan iengtin am a mi lo hril a, i bauin Isu chu Lalpa a nih ti i ṭan a, mithi laia inthokin Pathienin a kei tho ti i lungrila i ring chun sandamin um i tih, a mi lo ti ni kha. Hi hi hril ngam ding a nih. Ringtu ṭha ei ni nuom si chun maw. Chu chun ama hin iengkim a um ti kha ei hriet thei hlak ding a nih. Ama le leng hmun khat zing ding. Chutaka chun ei hriet ding pakhat chu thisena inchawk inthlansa ei nina chun ama thu anga hringnun hmangtuhai chu Isu lampui le thutak le hringna neituhai chu an ni thei chau ding a nih ti kha hre inla ka nuom a. Chu neituhai chun khawvela thil um po pohai chu tep lohai tep lo el an nih ti hi an ti thei hlak a nih, an hmu fie thei hlak a nih. Hi thu tawite hi nei seng inla, hre seng inla, zawm thei seng inla chu nuom a um tak zet.